Kenapa kucing warung Ngeong ke pembeli sampai naik meja? Kucing warung itu bukan liar murni. Dia hidup dekat manusia dan belajar dari manusia. Ngeong ke manusia adalah cara minta makanan. Ngeong di bawah tidak ditanggapi. Naik meja untuk cari respon lebih dekat. Kalau berhasil, perilaku itu diulang. Strateginya berhasil. Pernah berhasil sekali, kucing menganggap itu aman. Banyak pembeli, satu saja memberi sudah cukup. Otaknya merekam pola, meja adalah peluang. Semakin sering berhasil, semakin berani, lama-lama jadi kebiasaan. Harian.